Bankada CNRT husu Ministru Obras Públikas troka atuál prezidente DTL-EP, tanba la konsege rezolve problema eletrisidade. Tersa-feira ne'e, liuhusi sesaun intervensaun diversas reuniaun plenária, deputada bankada CNRT, Virginia Anabela, levanta asuntu ne'e liga ho eletrisidade ne'ebé sempre mate-lakan. Durante ne'e, prezidente DTL-EP justifika ba konsumidór sira ho razaun eletrisidade mate-lakan tanba troka fiu tuan. Maibé, tuir Anabela, kauza loloos husi eletrisidade mate beibeik tanba kapasidade mak la iha, ne'ebé tenke troka fali ho ema foun. Eletrisidade ne'ebé mate, kontinua mate, maibé razaun ne'ebé kontinua hetan maka razaun klise ida katak troka fiu tuan. Ha'u-nia hanoin, ida-ne'e labele akontese tan. Tanba ida-ne'e razaun tinan barak ona ke parte EDTL fó mai iha ita ba populasaun sira katak mate iha Dili laran ne'e tanba troka fiu ida tuan ba fiu ida foun. Ha'u la hatene tanba saida mak señór prezidente EDTL ida agora ne'e la iha ministru la brani hasai tiha. Ha'u la hatene ema ne'e, será que nia kapás tebetebes, nia iha kapasidade tebetebes, mak depois la buka took oinsá para depois halo fali mudansa balu iha EDTL nia laran. Ida-ne'e ha'u-nia sujestaun, se bele karik, governu haree took asuntu ida-ne'e para fó fila fali ba ema foun ruma hodi atende took eletrisidade ne'ebé kontinua mate moris iha Dili laran ne'e. Nune'e mós deputadu bankada Fretilin, Antonino Dotel Sarmento afirma, komunidade Soibada no Fatuberliu lamentavel ho eletrisidade ne'ebé mate-lakan tanba estraga sasán eletróniku sira. Kuaze mate. Iha Soibada ne'e, ahi ne'e kuandu mate ne'e bele to'o semana, to'o fulan mós. Depois kuandu ahi ne'e mate-lakan, mate-lakan ne'e prejudika. Xoke boot ba sasán eletróniku sira ne'ebé maka família sira prepara iha sira-nia uma, iha kulkas, ke saida buat sira hotu. Ne'e risku boot tebes. Te ita dehan governu dehan bá atu halo buat hotu ne'e halo sistemátiku, la'o di'ak, mas depois xoke ba ita-nia komunidade sira-nia sasán sira iha uma. Ne'e iha Soibada, iha Fatuberliu mós hanesan. Hatán ba lamentasoens ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa konsidera pertinente tebes asuntu ne'e relata ba ministériu relevante hodi rezolve. Kona-ba substituisaun prezidente EDTL foun, ne'e kompeténsia ministru relevante nian. Atu halo atendimentu di'ak ba konsumidór sira, EDTL tenke haree fali eletrifikasaun nasionál, hadi'a produsaun no distribuisaun eletrisidade iha territóriu nasionál. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.